Este lunes se registró una explosión en un edificio de la avenida Coyoacán, esquina con Universidad, Colonia Xoco, en la alcaldía Benito Juárez. De acuerdo con los primeros reportes, la explosión fue ocasionada por la acumulación de gas dentro de uno de los departamentos, ubicado en el número 1909 de esta avenida. En un inicio se indicó que al menos eran 14 las personas que habrían resultado heridas en el inmueble de 4 pisos, cifra que al final fue actualizada por la jefa de gobierno, quien comunicó que son 22 lesionados, de los cuales 4 fueron trasladados al hospital.